Мир искусства художника, зӕгъгӕ, равдыст райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой Национ музейы. Равдысты фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты 40 куысты. Автортӕ сӕ куыстытӕ равдыстой нӕ фыдӕлты цард, ӕрдзы рӕсугъддзинад, уымӕй уӕлдай ма нырыккон рӕстӕджы цард. Равдыст сарӕзтой Национ музейы кусджыты хъӕппӕрисӕй. Йӕ хъуыдытӕ нын загъта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Цӕлӕгкаты Виктор. Абон Националон музейы кусджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй равдисӕм Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты аивад. Ӕнӕхъӕн мӕйы дӕргъы равдыст цӕудзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фадат уыдзӕн ӕрбацӕуой ӕмӕ феной нывгӕнджыты аивад. Хорз равдыст рауади, хорз равдыст сарӕзтой нӕ аивӕдты министрад ӕмӕ аивадуарзджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон у. Абон бирӕ адӕм ӕрбацыдысты, цин кӕнынц, уарзынц аивад ӕмӕ федтой Ирыстоны нывгӕнджыты куыст. Махӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй хъуыды кӕнынц аивад, кӕй архайынц, цӕмӕй адӕм дӕр уарзой аивад, цӕмӕй тырной ӕмӕ райдзастдӕр кӕна ирон культурӕ, ирон аивад.